Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ayo ama plans mukwete akufwayo kwikata ba former president wa Edgar Lungu. Yalabeni kofe bana. Mwikabike echalo mu problems. Na tumona mune chitako ndi mu former president wa Edgar Lungu. Pamashiwi balandira akwebo kwe bati. Ngatamuleteka bwino echalo abantu kuti bayima. Aye nayo. E mashiwi mulefu ano kwikatira po ba former president. Mwalaba bwangu ifintu mwale chitere mwali mu opposition. Efo te tuchitena compare kuli aya mashiwi yalandira ba Edgar Lungu. Mwalaba bwangu efe mwale chita racing na ba former president wa Edgar Lungu kumongu ilyo bali bakateka. Mwalaba efe mwale pepekana nabo pamusebo nokubatuka ensere pamulu. Mwalaba fyonse efyo. Bushenga chali ni mwebo. Mwebali pachipuna ili anchita. Ero ba Edgar Lungu mu opposition. Ero bachitafilya nga baba kwisa. Teifyo fyeka fyawe. Ibukisheni amashiwi nayambiyo mwalandire. Ere mwali mu opposition. Mwali mineno kwebe charo kwebati. Ine nalikwata intelligence. Before tabala eba Edgar Lungu ifili fyonse. Nishina banje bakale ine. So parwe nufye. Ayo amashiwi mwalandire. Ya no no. Ngo wa imine pofena ngo bushiku bumo. Ami konka. Nangwa mitime na ba polisi. Ukwebati kabiye ni mumwika choyo. Ni nani? Ili ngiri nenga mulechite chintu ichili chonse. Mulelosha noko mwafuma. Mwalilandira mashiwa yengi sana. Mwalichitire fintu ifingi sana. But bale mishita fegino. Nga imwe ninshi lero. Lekeni ukuchita treat by Edgar Lungu kwati zamete charo chabo. Na bena charo chabo. Na bakwate nsambu sha kulanda. Ibukisheni. Mulabatonka wala ba Edgar Lungu lyonse. Mulabasunkanya every time. Why do you want him to keep quiet all the time? Nanguna mubarufyani. Okay, munene mfefu mulekata abantu baba Edgar Lungu. Munene mfefu mulechita detain abantu baba Edgar Lungu. Pamela ndushimusha kwebachita mulingire nokukatira kwa muntu. Mwamwikata. Mwamuchita detain mu police. Instead that. Nishimule meaning enchi. Ero futi mulefu aba Edgar Lungu. Babe quiet. Belanda po chintu chili chonse. Nishimwa imini pesa. Mwamukuchita gasa abantu abali harmless. Abantu abashikwete po chance chili chonse. Abantu abashirepanga po efyongo efili fyonse. Na abekala no kuikala. Abantu mwamukuchita gasa. And you think this is normal. Mulefu ana ba Edgar Lungu bekale quiet. Even after mwachita file mwachita. Fimwe fintu efo mulechita. Mule tontonkanyapo. Ushefi twala chita. Filele tenshi. Ushefi twachita. Filifye bwino. Abena Zambia bali emimona. Ifi mulechita. Filekeni bane. Zambia charo chesu bonse. Na ba Edgar Lungu bene charo chabo. Ngebe fine mu muyumfo kwe bati ndi munya Zambia. Na ba Edgar Lungu lekeni bale yumfo kwe bati bena Zambia. Lekeni bale landa efu balingiro kulanda. Ba Edgar Lungu tafu minepo munshire ilyonse. Tekeni charo no mutende. Nga chachi nefye mulefu omutende mcharo. Mwila teke charo na mfunga na makofi. Mukatuipaisha twapapata. Balungu bena bala beni kofi. Chitenife concentrate pakuwa me economy ya chalo. Yali rubana. Abantu bale chula. Abena Zambia bale pita mufingi. Tetimule luisha balungu every time. Mwalila bana kunchito yenu. Tefyo efyo. Ayo ama plans mukwete akufwayo kwikata ba former president wa Edgar Lungu. Yala beni kofi bana. Mwikabike chalo mu problems. Na tumona mune chitako ndi mu former president wa Edgar Lungu. Pamashiwi balandira akwebo kwe bati. Ngatamuleteka bwino chalo abantu kuti bayima. Aye nayo. E mashiwi mulefu ano kwikatira po ba former president. Mwalaba bwangu ifintu mwale chitere mwali mu opposition. Efo te tuchitena compare kuli aya mashiwi yalandira ba Edgar Lungu. Mwalaba bwangu efe mwale chita racing na ba former president wa Edgar Lungu kumongu ilyo bali bakateka. Mwalaba efe mwale pepekana nabo pamusebo nokubatuka ensere pamulu. Mwalaba fyonse efyo. Bushenga chali ni mwebo. Mwebali pachipuna ili anchita. Ero ba Edgar Lungu mu opposition. Ero bachitafilya nga baba kwisa. Teifyo fyeka fyawe. Ibukisheni amashiwi nayambiyo mwalandire. Ilyo mwali mu opposition, mwalimine nokweba icalo ukweba ati ine nalikwata intelligence before tabalaeba Edgar Lungu ifili fyonse, ninshi nabanjeba kale ine. So palwenu fye ayo amashiwi mwalandile yanono, ngo waiminepo fye nangu bushiku bumo amikonka nangu amitumina ba polisi ukweba ati kabiyeni mumwikate uyu ni nani. Ilingi line nga mulecita icintu icili conse, mulelolesha noko mwafuma. Mwalilandile amashiwi ayengi sana, mwalicitile ifintu ifingi sana, but balemicita fye ignore nga imwe ninshi. Lelo lekeni ukucita treat ba Edgar Lungu kwati Zambia te chalo chabo. Nabena chalo chabo, nabakwata insambu sha kulanda. Ibukisheni, mulabatonkaula ba Edgar Lungu lyonse, mulabasunkanya every time. Why do you want him to keep quiet all the time nangu namubalufyanya? Okay, muneni fye muleikata abantu baba Edgar Lungu, moneni ifyo mulecita detain abantu baba Edgar Lungu pa milandu shimo ishakweba ati tamulingile nokwikatilapo omuntu. Mwamwikata, mwamucita detain mu polisi inshita itali, ninshi mule meaning enshi? Elo futi mulefwaya ba Edgar Lungu babe quiet, belandapo icintu icili conse, ninshi mwaiminina pesa? Mwamukucita tear gas abantu abali harmless, abantu abashikwetepo ichanso icili conse, abantu abashilepangapo ifyongo ifili fyonse, nabekala nokwikala, e bantu mwamukucita tear gas, and you think this is normal. Mulefwaya na ba Edgar Lungu bekale quiet even after mwashita filya mwashitile. Fimwe ifintu efyo mulecita, muletontonkanyapo, bushe ifi twalacita fileleta nshi? Bushe ifi twacita fili fye bwino? Abena Zambia balemimona ifi mulecita, filekeni bane. Zambia chalo chesu bonse, na ba Edgar Lungu bene chalo chabo. Ngebyo fine imwe muyumfwa kwe bati ndi munya Zambia, na ba Edgar Lungu lekeni baleyumfwa kwe bati bena Zambia, lekeni balelanda efyo balingile okulanda. Ba Edgar Lungu tabafuminepo mu nshita ili yonse. Tekeni ichalo n'omutende nga chachine fye mulefwa omutende mu chalo. Mwilateka ichalo namufunga n'amakofi, mukatwipaisha twapapata. Balungu bena balabeni kofi. Chiteni fye concentrate pakuwamya economy ya chalo, yalilubana, abantu balecula, abena Zambia balepita mu fingi. Teti mulelwisha balungu every time, mwalilabana ku ntchito yenu, tefyo efyo. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.